Ilate tu Tuhani tu elak tu buruku ngailak ku besah dangong be meila dang be ana selelengon molo lewat di sonari dang be singgah di rumah. Jadi tua muna dua orang tul ba dos maroha muna nalau pajong jokon rumah tangga muna sada tu duluk sada tu turuam maha muna misalnya pe aung do begi sia simatuam nator sada manang di dia pe hamuan no tinggal moloro hamu tu tahun molo singgah pe ujolo sia jabu dang jadi masalah unang jadian non ngai sape au molo sanona nonau singgah sotung hata simatuaku daong nggak apa-apa yati singgahlah dari rumah bisalah nanti dari rumah pergi ke rumah si metuamu ya itu jadi sada maruhamuna jadi on uloson mangulosi todi muna sai lasma todi muna di bain uloson pelani puna jadi melata ngatung godok nak ngiruk nate jadi melata mana itu ada melata manang dihita saluk nak naking ingot tahu na ini teh nak hujan ni cawin nak ni Lukas 10 ayat ono asadada dua binasida tung sedada do ope nang pinaru ni bata dang jari siang di jalma naking baboda butahe kembali waktu takas naking ate ru ni parsaripun ngadi patorang siap buku nabadiai alani paronami tu amuna sona kuno naking sadama hamuna dang dua be bolo apa namuruk bahasa betok sifat dame songon di sana kurtus 10 ayat 4 sa pitube ima runi pardonga saripon dang tengah dang ahud dang berang dilia dang murah-murah pangari masuk ima runi persaripon asa digiceng ma arirang ditoru ma badamuna sosirang todi hot marsiong gomang asa finaluma tagading hawana ma palu-paluna tibu ma haumang babing alai anak bawa ma buah bajumuna asa maguling silu padangari solu maro silu padang bulan tusiamu lawasari tusi matong jomu pesamotar asa sama solu sama turtian pasal nama ulos selaun lumah ita tu pengabian tu perasaan permisi baik orang kerja apa jodoh